Hello, welcome to my channel Target Times. So, if you are new to my channel, please do subscribe my channel to get job recruitment notifications. Ripengrang, da·alba anga na·simangna namgipa koborko ra·bataienga. Dakemingna na·song video-ko joljol bon·e niangbo. Ja·mano angchi sing·e dongtaina nangjana gitamo. Ian Office of the Deputy Commissioner and District Program Coordinator, District Rural Development Agency, West Garo Hills, Turao ong·engamo. Ian skanggipa headings-ko nike poraie niangbomo. Uni ja·manode ian kamnademo. Advertisement for the post of Planning and Training Manager, Accountant cum DEO under RGSA and Technical Assistant under MGNREGA. Iani gita kamrang recruit ka·engamo kamrangna. Dakemingnade applications are invited for the post of Planning and Training Manager, Accountant cum DEO under Rashtriya Gram Swaraj Abhiyan and Technical Assistant under MGNREGA, West Garo Hills, Turao ong·enga ianmo. Dakemingnade applications duly filled in standard form-o, standard form-osa applications-ko na·song gapatemina submit ka·na gita nanggenmo. Iano standard form-ko janapranengaha. For applications duly filled in the standard form, standard applications form may be submitted to the office of the undersigned from 20 February mo, February 20-ni, 20 February 2024 to 26 February 2024 mo, 26 February-ona submit ka·na gita man·gen na·song ia na·songni standard form-o gapatgiminkomo. Ian February 20 tarikoni aro February 26 tarikona na·song, February 20 tarikoni 26 tarikona na·song submit ka·na gita nanggenmo. Ia office-ona, ia kosako on·sokgimin office-ona na·song submit ka·na gita nanggen na·songni applications-komo. Standard form-o application, standard form-o gapatemina na·songni nanggipa documents-rangko, chu·gimik documents-ko on·bomo, mai mai documents-rangko, mai mai certificate-rangko nanggen ine sing·na nangjawa. Chu·gimik je je nang·o dongamo. Nang·o Aadhaar card, driving license, PAN card, birth certificate, caste certificate, mark sheet, admit card, character certificate, leaving certificate, donga gimikko aro sports certificates, gimikkon experience certificates, gimikkon on·aibomo, je donga gimikkon xerox ka·bo, self attested ka·bo, uni ja·manode ia kosako on·sokgimin office-ona Tura, Deputy Commissioner West Garo Hills, District Rural Development Agency West Garo Hills Turao na·song submit ka·bomo 20 aro 26 tarikni gisepomo, ia 20-oni 26 tarikonasan ra·chakgen, uni ja·manode ra·chakjawahamo. Dakemingnade ia, the post is purely on contractual basis for a period of 1 year mo. Iade contractual basis ong·emo, permanent basis-de ba regular basis ong·jaenga, contractual basis-a 1 year-namo, bilsisana. Indiba extendable on the basis of performance, extendable on the basis of performance dongamo. Jewani chimone nang·ni performance-rang nama ong·odemo na ia kamko ka·emingna ba ia kamko job-ko man·emingna. Nang·ni performance-rang aro nama ong·odemo, nang·ni kam cholonrang, bewarrang nama ong·ode aro nang·ni daka kamrang, bisongna dangdike on·a kamrang, nang·ni service-rang nama ong·ode, bilsi ra·dapataniba chance donganimo, aganengamo. Aro extendable ong·gipa maiba kamrangnade, na·song chanchiaiboha. Anga ia kamko man·jokode, permanent-de man·aigenok inemna chanchiaiboha, indiba an·tangni tangtangni seng·aosa pangchakaigenok ne mo. Iako anga ianode aganatjomo, indiba ma·sina skangode angna WhatsApp ka·aibo, maikemingna permanent basis-onaba na·song dakna gita man·genmo. 50%-rangde ba 60%-rangni gitade anga sure ong·chake aganatna man·genmo. Dakemingnade, da·o niangbo joljol. Once selection procedure-de mo, written test-de 70%-an written test-ni gita donggen, dakemna interview-de 30%-ni gita donggen mo, 70% marks-ni gita, katani gita 100% marks-oni 70% marks-de written test-o ong·enok mo. Dakemna 30% marks-nade interview ra·emna 30% marks-kode add ka·gen mo. Dakemnade name of post-de 1 Planning and Training Manager, RGSA, number of post-de una 1 donga mo, vacancy-de ge·sasan. Nemna vacancy-ra ge·sasan, sawan man·pilgen, galeba namgni dongjawa ine ong·jawa. Na·a nang·ni written test 70% iniko na·a uchi 65%-rang man·a ong·ode. Interpersonal interview 30% iniko uchi na·a 28%-rang ba 20%-rang man·a ong·ode. Nang·o chu·gimik 100%-oni na·a 85%-rang man·a ong·ode ba 90%-rang man·a ong·ode. Nang·na chance dongai, chu·gimikan chance dongai mo. Sakgipinko maiba dake, maiba kai, mande sikemna maiba dake mingna sakgipinko rakkigenchim ong·oba, nang·o RTI ka·na gita bil dongamo. Na Uni gimin post-ara ge·sasan mande siksoengenok, saoba ka·soengenok ine chanchina maiba nabemo. Jajrenge dongnabe, galaibo, applications-kode galaibo. Na·a an·tangosa pangchakbo, an·tangosa ka·dongbo, 100%-oni anga 95 ba 98%-rangni man·a ka·dongenga inemina ka·dongbo. Aro na·a chu·gimik an·tangni seatarangko, written test-rangko seatarangko kakket ong·e ma·sia ong·ode mo, ong·chongmotakon seatani ma·sia ong·ode, aro personal interview-ba dakbakosan dakbakosan sing·aia, ukorangara name aganchakna man·aia, angni body language-rangba namaia, angni dressing code-rangba gimikan namaia ine an·tango namen talien ma·sia ong·ode, nang·o RTI ka·na gita bil donga, uni gimin na·a jajrengnabe post ge·san ong·oba, angade post ge·san am·amangde gale rojawa ine chanchinabe mo, galaibo. Tangkade uan tangka maimo, bon·gen tangkade mo, ma dake nianiode tangkade bon·aia mo, a·bachengmitingo dake niode. Tangkako jako ra·bateba an·chingara uko bariatnara man·ja mo. Uni gimin na·a dake nibo, dake nimingnasa gimikkon ma·sia mo. Dakeminade, skanggipa Planning and Training Manager, RGSA-na vacancy ge·sa, unara written test-ara ong·jok 28 February 2024-on, 28 February 2024-on written test ong·enga unade mo. Uan written test-rangkoba direct-en on·jola, sing·na gita nangjawa, basako written test ong·gen ine sing·na gita nangjawa, aro timing-koba on·jolenga uan 10 AM to 12 PM-ona mo. 10 bajioni uchi 12 bajiona, 28 tarikon ong·enga mo. Ine unade Accountant cum DEO RGSA-naba vacancy ge·sasan, unaba 28 tarikon, February 28 tarikon ga·akenga, unade 12 bajioni 2 bajiona mo. Uni ja·mande Technical Assistant-nade uan, unaba uan 28 tarikon, February-ni 28 tarikon. Unade uan 2 bajioni uchi 4 bajiona ong·skagen mo. Written exam, written test-de mo. Dakeminade, the interview for a selected candidate will be held on 1st March 2024 from 10:30 AM onwards at the office of the Project Director, DRDA, Tura mo. Ian jemangan ia written test-o mo, jemangan ia written test-o select ka·ako man·achim, written test-o 70%-oniko na·a, katoni kata cut off bisong, 70%-oniko interview-na select ka·na gita cut off bisong 65%-rang dona mo, na·a 65%-ko man·a ong·ode, na·ade interview-na select ka·ako man·gnok mo. Unide interview-de uan 1st March-o ong·enga ne mo, 2024 March-ni 1 tariko 10:30 bajioni ia office-o mo, Project Director, DRDA office, Turao mo. Ia office-rangko nikjagenchim ong·ode, sachiba sachiba sing·emingna re·angbo na·a maiba ode mo, select man·a ong·ode. Dakeminade, da·ode required qualifications-ko niangbojok mo. Required qualifications-ara ong·jok Planning and Training Manager under RGSA mo. Number 1 post-nade Planning and Training Manager-nade ian uan name of post-ko mesoktaienga mo. Nemna place of posting-de uan district under Project Program Resource Center mo. Je district-on ia department dongachim uano ong·aigen mo. Qualifications-de one should have postgraduate degree from recognized university mo. Postgraduate degree nangenga. Unade mo, jekon chimde master degree nangenga mo. Institutions in social work, rural development, agriculture, economics, sociology or related fields mo. Ia baitaba ming option on·aoni ge·sakode ge·sa na·a dakemingna postgraduate ong·na nanggen mo. Social work ong·jade, rural development ong·jade, agriculture ong·jade, agriculture economics ong·jade, sociology ong·jade ua Planning and Training Manager-ni related field-o mo, apsan dakgipa field-o na·a maiba poraia ong·ode na·a select, maiba eligible ong·aigenok ia kamna galna gita mo. Experience-de uan 2 to 3 years of working experience in rural development or related fields mo. Iano na·a bilsi 2 ba bilsi 3 kam ka·emina experience ong·gipa ong·na nange, experience nange mo. Nature of work-de, mai ia kamara mairang, iarangko na·song niaibojok mo. Salary-de uan 30,000 per month ong·e mo, salary-de. Dakeminade da·o page ge·sa dongkenga, ia page ge·sako niangna. Ia page ge·sa on·titi clear ong·kaljane mo. Na·song jemangan maiba clear ong·jani gimin iako nitaina skengachim, a·mataiba anga on·atna man·aigen na·songna mo. Iako. Ian gnigipa post-ara serial number 2-nara accountant-na mo. Accountant-nara ian C&RD block je, C&RD block-on ga·akenede mo place of posting-de. Dakeminade una qualifications-ara graduate in commerce mo, commerce-o graduate ong·gipasan ong·na nanggen. Dakeminade computer diploma dongna nanggen, 1 year-ni mo, bilsi 1-ni computer diploma dongna nanggen, aro B.Com graduate ong·na gita nanggen mo. Dakeminade minimum 2 to 3 years of work experience in accounts or related field work mo. Ian accounts-ni department-rango bilsi 2 ba bilsi 3 experience ong·e donggipa ong·na nanggen mo. Ia inode bisong aganjaenga, government institution-rango ka·gipa ong·na nanggen, ba ong·ja ong·ode private-oni aganjaenga. Jeoba private-oba na·a accounting dakeba ka·e dongbo, saniba hotel-rango maiba dakeba ka·e dongbo mo. Uaba ong·aigen mo, na·a Indake experience certificates-rangko saniba see on·aniko nanggen, nang·omo. Jekon aganchim ong·ode mongsongbate na·a gazetted officer-rangchi see on·aniko man·ode nambatamo, angna experience certificate-ko on·na man·genma ine mingna na·a kam ka·arang donga ong·odemo. Indake dake man·ode uaba choligenmo. Nature of work-de niaibo mo, accountant-ni kamkode na·song ma·sipilakan. Una salary-rang ong·jok 20,000 per month on·enga unademo. Dakemnade serial number 3-ni maibara technical assistant-nara mo. Unara, iaba ian place of posting-de ian C&RD block-o. Dakemnade una minimum qualifications are degree or diploma holder in civil engineering mo. Jen civil engineering-rang dakahachim mo, uarangnasa ong·enga iademo. Dakemnade unaba uan nature of work-de uni kamrangara maichim ukoba na·songan an·tangtangni nie ma·siagenmo, jemangan civil engineering dakachim uamangde ma·siagenmo. Civil engineering-ni kamrangde nagipa aro technical-rangni kamde nagipa ine mingna ma·siamo. Dakemnade salary ong·jok 22,000 per month mo. Jao 22,000-ko man·engamo. Dakemnade only candidates fulfilling the above criteria shall be allowed to appear for the interview. No TA DA will be entertained mo. Ue, ia criteria-rango jemangan fulfilling ong·achimo, ba iana chu·ongachimo, ia chu·onggipa manderangsa interview-na dongna gita allow ka·ako man·genmo. Dakemnade unode TA DA-rangkode interview-rangni somoiode on·jawa, ukode pilakan ma·siamo. Ian Jagdish Chelani an·chingni Deputy Commissioner West Garo Hills-ni signature mo. Ian 19 February-o publish ka·atgipa ong·engamo. Dakemnade jemangan qualify ong·achim, jemangan eligible ong·achim, apply ka·e nitokbo.